Teman-teman, di kesempatan kali ini saya akan membahas mengenai obat Nelco spesial. Nah, apa kegunaan serta manfaatnya? Simak videonya sampai selesai. Farma, bagi Anda yang baru bergabung langsung saja klik subscribe untuk selalu mendapatkan postingan berikutnya yang pastinya bermanfaat untuk kalian tonton. Jadi, Nelco spesial ini salah satu produk dari OBH. Ini yang berjenis sirup. Khasiat serta kegunaan sudah tertera di bungkusnya atau di dusnya. Nah, ini salah satu obat untuk mengatasi flu, demam, pilek yang disertai batuk, apalagi pada saat musim hujan seperti ini, teman-teman. Jadi, obat ini cukup efektif untuk mengatasi flu, pilek, demam, dan juga batuk. Terdapat kandungan juga paracetamol di dalamnya. Obat ini bisa digunakan untuk orang dewasa serta anak-anak. Untuk dosis pemakaiannya menyesuaikan atau juga bisa lihat di brosur dan keterangannya. Dosis untuk orang dewasa biasanya sehari 3 kali 3 sendok takar. Kemudian bagaimana isi dalamnya? Seperti sirup pada umumnya. Di sini ada sedikit warna kecoklatan seperti kecap, teman-teman. Nah, Anda bisa membelinya di toko obat atau juga di toko apotek terdekat wilayah Anda. Harganya relatif murah namun efektif untuk mengatasi masalah batuk, flu, dan juga demam. Serta Anda perlu melihat juga tanggal kadaluarsa atau expire pada produk apapun. Nah, demikian review kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan share ke teman Anda. Terima kasih.